Voilà. Salmini on. Landike si hiɗon e jam. Paykun saare. Ngal payngal labangal. Nantungal innde. Payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina fop. Lando fof si no e jam. Nokku kala ka ɓe wontiri e aduna on. Ɓe anndu to Paykun Saare no hoolori ɓe taw. E jama on kay no hoolora moƴƴa. Haray non, ko toɓɓere maapinaynde CNRD kadi mi arata lancugol ɗo jooni. Ko maapinta ɓe, sabuna si ɓe sikkii kon ko ɓe miijii ɗon laatoto, ɓe sikkii fenaande. Hii, ɗun non woni wonɓe miijaade, wonɓe organisude ɗun, on foppu mon marsata. So on sikkii marsay, on sikkii fenaande. Miɗo anndi non, Fulɓe Fuuta wonɓe ɓaawo mun ɓen, naa fii mi anndaa on goy. Hiɗon anndi, miɗo anndi on. Miɗo anndiri on gooto gooto, miɗo anndi kadi ko honɗun woni golle mon. So on sikkii non, on waɗay ɗo birdi birdi, hikka marsata, hikka marsata, hikka. Min naali non ko feƴƴi kon feƴƴata. Kono cette fois-ci, ɗen penaale mon ɗe miijiɗon, sikkugol adday ɗo Burkinabeeji, adda yimɓe goo, organisa élection wujja men. Ko feƴƴi kon 2010 e 2015. Hikka so on fijirii ɗun, on yi'ay ko wi'etee kon voix du peuple. Yi'on ko wi'etee kon kadi huunde tawnde hino juhini on. Kaari no waɗi, men accaaka e ɗun. Hikka, hikka wallaahi billaahi tallaahi. Woni CNRD, woni wonɓe organisude no piiji yaara ton, organisugol élection janfo Cellou Dalein, fof ko fenaande. Men heɗike ɗo avocatjo gooto wonɗo exil fewndo ɗo, telen France ton. Men nani yewtere makko nden, men maanditike ko o wowli kon fof. Mettez le cœur et partagez. Ya felan. Ar ko connexion suudu on woni ga, kono mi ittii mo. Men heɗitike avocatjo on ko yewti kon fow. Itti hanki meɗen heɗaade mo, meɗen analysude. Men ƴetti heɗotooɓe analysa marɓe hakkil. E ko mi haalanta ɗo non, kanko Mori Konde, e mi yewtete huunde wootere ka intérêt yeeso amen, ka piiji ɗin fow. Nano yo ndaaran ɗo fii ko paykun woni e wowlude yeeso mon, équipe on no ɓaawo, hiɓe mari power. Mi yottinay woni nelal. Tawowal kadi ko nelal jindowal. Partage on vidéo moƴƴa. O anndi hikka kadi ɓe décidi janfagol en. Hikka kadi, so yi taw penaale maɓɓe hiɓe fuɗɗi ɗo, wi'ugol wo porto Belgique en no ari no kidnappi paykoy Conakry, 13 personnes. Ɗum fof ko penaale. Mi haalanii non ato hewtude hannde. Mi inni on ɗum fof ɓe adday fii juhingol yimɓe ɓen. O yi vidéo on no jindude. Miijitii ko honno iwɗo Belgique, portooru iwrata Belgique, ara Lagine kidnappa paykoy. Ko penaale. Kono e nder mum, ko anndirton taw ko fenaande kadi. Hay ɓe yaltina mo yeeso ngon, ay ka ɓe nangi mo ɗon. Na hay ɓe maski mo, on anndaa si ko puuliijo ɓe buumi ɗon, on anndaa si tawi ko daneejo tun ɓe buumi ɗon, ɓe wi'i on ko kidnappooɓe fayɓe. Fop ko penaale. Kono CNRD, ngal humnuɗon ngal marsata. Yeah. Laissez-moi faire comme ça. Voilà. Ngal humnuɗon ngal CNRD ko penaale. Fus, min non haali. Min ni on ko penaale marsata. So on sikki hikka wujjay ɗo élection, walla organise on élection jonnon mo faala ɗon, ɗum marsata. No fokkitiniran ɗon ni suudu Cellou Dalein ɗum marsaali. So on sikki on adday ɗo bandiiji, organise on élection, waɗon pocco paccaare fii dandugol hoore mum, on yaaray no Sékouba Konaté yaari. Et cette fois-ci, et cette fois-ci, je vous rappelle, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lan ndaarude, ɓe faala joɗɗingol stratégie. On stratégie non, d'ailleurs, ɓe fuɗɗike hollude jikku maɓɓe ngun, ɓe moƴƴa. Ɓe fuɗɗike hollugol anniye maɓɓe on. Awa ko fewndo ɗo non, mi toroto onon ɓe wi'ɓe no jangi. Hara na jangi faamaali. Hara na ko jangi waɗi jangi poco paca. Mi wi'i janguɓe ɓen ka Fulɓe Fuuta, technologie, géométrie, hein? Kala ko annduɗaa hiɗa janngani fii mun, memmino. Sabu na fewndo ɗoo nii ɓe resansi Fulɓe naafigiiɓe. Yo jooɗo ɓaawo Mamadi Dumbuya, wowlana mo taw ko honno Fuuta jooɗori, ko honto e honto yaate. Mi haalanii on hanki e vidéo mo mi waɗi jemma, mi inni on ɓe recruti mbuuɗi buy, fii yo waawu waɗugol campagne. Ay ɗon anndi yimɓe buy no ton, ko mbuuɗi ɓe ɗaynirta ɓe. Haa mi yewti fii Sosoɓe ɓen e Maninkaɓe ɓen fow. Kono fewndo ɗoo nii kadi, ɓe faalaama addude stratégie au niveau de la CNT, au niveau de la ministre de la centralisation, fii ndaarugol ko honno ɓe organisirta élection ɓe wujja. Ay non ko ɗum ɓe wanno en tan Alpha Condé, toujours c'est des inconnus ɓe addata ɓe yayo laamu en. Et je vais dire aujourd'hui sincèrement, il se trompe. Ko ɗum waɗi ka mi woni Lagine, mi waɗuno vidéo, mi wi'i, si tawi na Cellou Dalein laamoto, Mamadi Doumbouya iwata ɗon, e ɓe faamaali lan. Mamadi Doumbouya non mo yi'oton on, et je vous rappelle actuellement, l'armée est divisée en trois parties. Ça, les rumeurs vont sortir bientôt. Mi haalanno on kadi, ils vont prendre beaucoup de personnes. Ɓe inna ɓen ɗon no détourni mbuuɗi, ɓe limosa ɓe. E ɗum ɗon mi haaluno kadi, ato hewtude hannde, je l'avais dit dans mes vidéos passées, parce que min ko mi yii kon, miɗo anndi ko mi woni on kon haalande ko réalité. Min ni on, aray ɗo buy ɓe yakkaari démissionni, e walla ɓe limosi kaari, parce que haray hiɓe tanƴini woɓɓe goo arɓe ɓe fenani ɓe, wi'ɓe, "A, kañum si nomaama, no waawi jouugol o rôle ɗo, no waawi jouugol o rôle ɗo," hara non ko penaale. Mais ce que je veux dire, ce qui reste clair quand même, actuellement, l'armée est divisée en trois parties. Il y a trois parties déjà. Ils tentent à intimider certaines équipes que je vais pas prononcer leurs choses. Miɗo anndi tun, d'ici le 25 mars, haray goɗɗum waɗi Conakry. Parce que ɓen ɓe décidi, ɓe, so yi souvent, posez-vous des questions. Pourquoi Mamadi Doumbouya en personne se déplace d'aller au camp pour encourager certains soldats et écouter ses paroles? Parce que na huunde suuɗiinde. Et demandez maintenant pour quelle raison Mamadi Doumbouya ne vient pas à la mosquée de Turquie à Bambeto, parce qu'il venait. Jama. Si jama on faamondiri, c'est le peuple qui est fort, c'est pas un petit clan mafieux. E hannde, o alaa yaade, mi haalanii non déjà, quand je vous parle là, vous comprenez. Campagne maɓɓe ko ɓe fuɗɗinoo kon, e ka mi kuynutunoo, ɓe déstabilise. Ka mi, déjà, mon arrivée à Conakry pour la deuxième fois, la commune de Ratoma a changé la rythme. Ɓe anndi, ah, o commune change de, naa no ɓe miijori non. E hannde, ay goɗɗo maayi ko promotion ɓe waɗirta mo. Promotion mayde, la Guinée, actuellement, fii juste voir comment rencontrer avec les gens. Mi haalana ɗo non, fewndo ɗo ni, président Cellou Dalein aussi, de se préparer pour les élections. Vous comprenez? De se préparer pour les élections. Fii élection ji wonɗi ɗin arde, yo prépare à jamais. O change stratégie. Déjà, à côté de Kankan, ils vont commencer de faire les campagnes. À côté de Fouta, les gens n'ont qu'à commencer de faire les campagnes. À côté de Zérékoré, les gens n'ont qu'à commencer de faire les campagnes. C'est-à-dire, la communauté internationale et nationale vont savoir que les Guinéens veulent aller aux élections. Mais c'est pas pour le croire, c'est pas s'asseoir, croiser les bras. Et dans votre compte Facebook, montrez que vous voulez aller aux élections. Donc, dans ce sens, la voix du peuple s'élève bientôt. Bientôt, la voix du peuple s'élève. E hannde non, e hiɓe hawji haa waɗugol stratégie njano, fii ndaarugol si ɓe adday no ɓe changira programme ji ɗin, hara ɓe elminay Cellou Dalein, walla si élection yahaama dow, hara ɓe wujjay Cellou Dalein. Jooni non, enen Guinéen ɓe ɓen, âme et conscient. E la génération, la nouvelle génération, déjà ɓe addude stratégie ji, wi'oygol on, si Cellou Dalein laamike, o walloyta on. Ɗum fof ko haalaaji maɓɓe, ka campagne maɓɓe mo ɓe fokkintinni. Ɓe aroyay wi'ugol on, si Cellou Dalein laamike, o wallataa siɓɓe makko ɓen. Lannditeeɓe kamɓe Alpha Condé ko honɗum walli ɓe. Ɗin haalaaji taw jentoɗi de. Mi haalani on no ɓe addude ɗi goy. Wi'oygol on, si Cellou Dalein laamike, o wallataa siɓɓe makko ɓen. Déjà ɓe adda ɗon stratégie tawoowo, ko stratégie planifiiɗo e ɓernde mon. Ɓe itta on Moyenne Guinée taw ɓe naɓira on Haute Guinée. Ɓe nayi Cellou Dalein laamike, o yehi ko Haute Guinée to golloy, ɗum ko Kankan e Sigiri. Anndi ton non, onon musiɓɓe an, haray Cellou Dalein so laamike, ko Lagine fof o laamani. On faami? Ka Fuuta ka men, o gollay, o gollay Moyenne Guinée, o golla Haute Guinée, o golla Basse Guinée, o golla Guinée forestière. Déjà, on yii telen ka kan, ɓe faalaama hari tantude jattugol hay passeport certains opposants. Kono no ɓe yiiri non Cellou Dalein, ɓe tawi cette fois-ci, il est déterminé à jamais. Déterminé à jamais. Donc, hara yo yimɓe ɓen terto ɗi haalaaji wi'ugol, menen men yaali no Cellou laamora. On yiyata parce que ko on bumɓe. Bunɗo yiyata, bunɗo waawataa yi'ude sinaa o naɓa. Bunɗo waawataa yi'ude. Sa nani goɗɗo no jooɗoo no wi'a, "He, min, miɗo anndi Cellou Dalein, o laamotaako." Honto tippuɗaa e ɗum? Hombo woni karamoko ma wolanɗo ma ɗum? Goɗɗo wi'ino ma Mamadi Doumbouya laamoto? Onon on tertoto faire savoir. Faire savoir, c'est-à-dire faire semblant connaître. Hara le ɗa anndi ko wonɗa ko haalde fof ko pocco pacca. Et pour le moment, c'est Cellou Dalein, le président de la République. Et tout le monde voit cela. Tout le monde voit cela sans le dire. Mais, âme et conscience, c'est-à-dire national et international, tout le monde connaît actuellement le président de la République de Guinée, c'est Cellou Dalein. Hors de cela, je demande à la immédiat, président Cellou Dalein de ne plus recevoir le CNRD. Je dis, je dis à la immédiat, même si le CNRD vous appelle, ne les recevez pas. C'est-à-dire, hannde ko no waɗi Mali e la Guinée ko différent. On anndi e ɓe sikkuno, ɓe heɓay plan no ɓe warira Cellou Dalein. Je vous rappelle ici, l'autorité malienne ont tué Ismaïla Cissé. Ɓe naɓi mo ka désert, ɓe wari mo. Ɓe nangi mo parce que la Guinée den, iɗen weltani sécurité président Cellou Dalein on. Ils vont tenter de le kidnapper. Ils vont tenter de le kidnapper. Mais Cellou Dalein est bien préparé. E mi yiɗaa nande hannde kadi goɗɗo no wowla ɗin haalaaji. Wi'ugol, Cellou Dalein, ɗum no waɗi nii, no wattitiri nii, no ƴawri, no tippi. Menen ko menen innuno Cellou Dalein yaltataa ka makko. Men wi'i, hay si honɗum de waɗi, hay si tawi men foppu men warete, tawata men tippataa e leydi ndin. Hara la Guinée, ɓe wi'ay ñande men tippi o ɓe waray men. Meɗen wakkili, kono men yaltay men wowla. Men influence jamaa on. Men wi'a ɓe Cellou Dalein ka woni ɗon o yaltataa. Ay non ɓe anndi ɗum dans la semaine. Mi haalanno on kadi non ko waɗi si ɓe juutini ñalaande nden. E ko fii ndaarugol e réaction on. Haray ɓe faalaama organisude élection ji bonɗi kadi la Guinée. Haray non ko anndintinten ɓe tun, enen hiɗen woni sempre, hiɗen woni vigilant et prêt anndintingol ɓe ɗo. Si tawii ɓe sikki ɓe wujjay élection la Guinée, ɓe sikki fenaande. Si ɓe sikki kadi ɓe détruisay en ko feƴƴi kon tan Alpha Condé, ɓe sikki fenaande. Hikka ko feƴƴi kon 2010, feƴƴataa 2022. Donc, ça soit clair, on a de l'expérience déjà, enen ɗo fof hannde en wonaali ministre. Sa yi ɓe na wo la Guinée fof woni politicien, en tampu. En tampu. Ko ɗum Allah waɗiri en politicien en fof. La Guinée en tampa tawde en fof ko ma wowlen fii politique. Donc, nous avons pas le choix. Ɓe wi'i si a yoolike a tampere adday ŋeeñal. Yeah. Sa hannde en fof en wowlay fii politique. Ko parce que en tampi, ɓe tampini en. Ɓe naadiri en laakara koyɗe. Voilà comment un Mamadi Doumbouya peut être un président de la transition pendant 6 mois. Il change de stratégie. O yalta kadi o yaha o himo soutenir ici. Ɓe nangii ma. A anday. Donc, dans ce sens, ko andintingol on tun e nder o vidéo ɗo, haray ngol bindol ngol mi windi ɗon, ɓe faala waɗugol nouveau magouille. Haray non ko mi toroto kadi, mi firtaali. Mi wi'i Ousmane Gawal, kala pullo wonɗo ka gouvernement de la transition, démissionu. Sa démissionnaali, a yiyay ko ittata ma kon, haɗa na Paykun Saare. Ko on suma non artoyta e fee amen, wowla haalaaji welɗi tawa marsata. Tawata de en a ɓuraa lan hay fus. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Ɗon anndi goy no ɗaynirɗon buy. Buy no ton, ɗon anndi no ɗaynirɗon ɓe. Haray musiɓɓe wonɓe landaarude, ko argol ɗo anndintinna on ko fewndi ka leydi Lagine, penaale maɓɓe ɗen. Haray laamu maɓɓe ngun no maapi, moƴƴa. Kamɓe CNRD nini ni, hiɓe maapi. Si min on non hiɓe maapi, annde hiɓe maapi. Maapi haa yani maayi. Maapi haa, maapi no gerda. Fonaari e ɓaawo goɗɗum marsata. Haala e kuugal si yaadaali marsata. Hiɓe wi'uno wo ɓe waɗanay jamaa on gudoron ka. Adama, gudoron. O yi'ata si o yaltuɗo on ka. Anndi jamaa. Ah, baaba. Haaju no fokkiti. Lan anndi Guinée waɗay ɗo soulèvement populaire, ɗum dimba Conakry, he. He, ñande tiɗon men memi ka hoore laawol. La ilaha, on haɗa yaron kon. On haɗa ya, et puis, he, ñande kala gerɗon haa men yalti. On wowlanay men jour ko nde yaate. Eti kadi, oto VA on foppu ko yon muncu. Kala ko woni bien de l'État si men yalti. He, et puis ara on gaynaali. Si on nguru ngarannike nder ton, haa men yalti ka hoore laawol. Ko aéroport on men fuɗɗorta. Hikka ko soulèvement tawoowo, ko soulèvement de jamais vu. Aéroport on, port on, bien de l'État, ko ɗum tun men tabasata. Soofinay kala ko État innitori. De l'intérieur à l'extérieur. Ɗo meɗen anndi kala ko men bonni wattetaake. Hakkunde Allah, bien de l'État. Allahu akbar. Gere haa men yalta. Ñoƴƴee dey. Si on etike men yalti. Et puis, Conakry fof men en saloto. Conakry de quartier on à quartier wal. Foppu men en saloto. Nde iyo on dogiri Bambeto, hara meɗen huɓɓinira aéroport to. Nde ɗo yaara aéroport, meɗen huɓɓina Dabondi. Nde ɗo yaara Dabondi, meɗen huɓɓina Kalum. O, he, hikka ministre de la sécurité doga haa o jawɗa. Et puis, men memminay piiji, tawayɗi on daɗondirta e majji. He, Allahu akbar. Fijire men. Tan wowlu honde yaato, jooɗe haa men memmino. Meɗen préparude terrain o. Prépara mo haa o moƴƴa. Hikka si fokkitaama na de wi'ugol ko 30 personnes waro ton kisa. Préparé soodon pinkaaje njane sarson. Hey, nde ɗo wi'a, "Oh là là, oh là là," hara men huɓɓini usine goo. Ɗum non men tefa si ko usine pullo. Men kala ko wi'a entreprise bien de l'État, men jappinay. Fop, men ukkay faya. Fop men waɗa faya, men feƴƴa. Ay on sikki on harnay men aduna. Ardon illégal. Jooɗoɗon kadi e kambangol yimɓe. On accana, wallahi on accana. So hiɗon jooɗo ɗon kambana yimɓe. Illégal! Illégal! Innugol kaari si wowli ko yo uddo, okke. Ay non kon ko huluɗon. Ko ɗum woni on daɗata. On daɗata ndi fiddarayni. Oyi tension kon, ko ɗum men watta si men yalti Lagine ɗo. Tension kon. Jooni men heɓi expérience. Bien de l'État men tabasa vrai vrai. Wonduɗo e l'État si yaama hay ko galle ma privé, foppu men sunna. Na ɗum wulɗon, na ɗum wiɗon ta wowle. Wawa Ukraine, wawa Ukraine e Russie. Lagine ɗo, abbe to. Ukraine e Russie, lancay fop. Suudu, si men anndi ka ministre jo darni, men yaha men lancoya. Si men anndi bien de l'État, a golli ka l'État, men tefata Paul ou Pierre, ko faya. Ɓiɗɗo bi, he? Wolaneeɓe yo ɓe yaltu. Yo ɓe laltu ka palais. Sina ɗum en muññotaako. En accantaɓe. Hannde kadi, tolérance zéro dans la cité. Ok. Mi alaa haalude. Ok. En mara stratégie on. Ko woni tun ɗo no arde nani? Ça vient, hein? Préparez de. Ah, Adama. Préparez moƴƴa. Son sikki ɗo fanki sabu no deƴƴi. Lannaali de. Ko en tant que ɗo reeni men, meɗen reeni on. Ko wallahi, billahi, tallahi. Hikka. Ah, baba. Men yi'ay hannde ɓe kayɗo ɗo hunduko mum wi'a Cellou Dalein ñaawalla o. Meɗen woni sempre. He, si men yaali ka terrain, men yaltinay ŋaña on, tama jala on. Fop. Meɗen détermini ha, ni, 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 surtout ni, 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 meɗen taƴi. Anndi si goɗɗo taƴike ko ɓeynata kon. Si innama laakara fokkitaama haray boɓi aduna. Ko ɗum men wondini. Hii, haray ɗen woni prêt. Ukkay faya e saare nde. Jama, hannde kadi en muññotaako. En teddiniiɓe, en respectiiɓe. Ɓe jaɓaali. Ko faya. Hannde kadi tolérance zéro. Tolérance zéro dans la cité. Haray no woodi photo gooto mo mi faalaa on hollude. Si mi feƴƴa ɗoo, parce que wonde haray miɗo yalti, mi niɓɓa haa si mi hewta ka suudu. O yi'o photo ɗoo. Ndaaree ɗoo, mi holla on. Ɗoo o yi'i ka bureau Laminu Jeerasi. On yi'i, hino ɗoo Laminu Jeerasi, hino ɗoo Udi Premier. O yi'i entreprise privée on, hiɓe waɗi photo Mamadi Doumbouya, ɓe suteni mo, o yi'i. Donc, ɗi piiji ɗoo, so yi'i meɗen haalande président Cellou Dalein yo woɗɗo Espace FM. Wallahi o dernier émission maɓɓe ɗoo, ministre de budget on débloquanno kamɓe Grande Gueule 200 millions francs guinéens. 200 millions. O yi'i ɗum ɗoo ko on anndi menen meɗen hollira piiji tawayɗi Hiɓe andi ko réel. Ndaare ɗo he. Ka biro Lamin Jerasi. Hino. On yii? Vous voyez? Vous voyez? Eɗo non nodda président Cellou Dalein ɓeya. Cellou, on t'aime. Non, nous sommes là pour te soutenir. Penaale. Hannde kadi Cellou Dalein yaata e kun radio modi. Si ɗon faala taw ngen futu mo. Oy Juma FM. Juma FM ay ɓe gollanta e taw ɓe fermiiɓe. O ɓen no waasi needi. O Juma FM on gollata Lagine hannde kadi. Juma FM on ɓe fermay. Ɓe ƴetti amande ɓe fawi Juma FM. Ndaare haaju. Fii tun média on wi'i waɗanta ɓe penaale. Waɗanta ɓe birdi birdi. Juma FM waɗata politique CNRD on. Ɓe wi'i non, non, non. Juma FM, il faut que men ferma ɓe. Ah, Adama. Ferma, parce que a yi'a wonana. Ok, ay na on légitime. Juma FM, si ɓe fermi, on ferme. Accon ɗon. Ko ɗum, men wolan non atto hewto hannde, ko Cellou Dalein darti ɗon. Yurmi, ha? Espace FM naafigiiɓe men boycotta ɓe si Allah jaɓi. Haray musiɓɓe, ko ɗum mi arno anndintingol on, anndintinna on hino e jam. No waawa mi aroya e 20 heures, no waawa kadi mi aroya avant 20 heures. Je vous aime. Chaque fois, chaque instant, restez connectés et partagez les vidéos. Hikka si ɓe sikki, ɓe wujja élection Lagine, walla ɓe waɗay ni. En huwondira e maɓɓe. Préparez. Je vous aime. Bye bye.